En un claro soleado, un capibara sereno y un loro charlatán soñaban con alcanzar las estrellas. Juntos construyeron una nave espacial con una calabaza gigante y hojas de palmera. Con un gran empujón, se lanzaron hacia el cielo nocturno. Flotaron entre planetas de algodón de azúcar y esquivaron asteroides de queso suizo, saludando a una estrella fugaz que les guiñó un ojo. Tras su increíble viaje, aterrizaron suavemente en la hierba, donde el loro no paraba de contar su gran hazaña cósmica a todos los que quisieran escuchar.